Shalom. Horos madihamu amanami nanami. Selamat hari Minggu ma. Dihamu sudena nadong di bagas joron. Sok songoni jana konami sekolah minggu remaja dohot naposo bulung. Namai huton melalui live streaming par minggu ta sadarion dinganan nabi. Tapa hohomma, tapa sada ma rohatta, tapuka ma par minggu ta, tapuji tuhatta marhite edde nomor 574 ayat sada dohot ayat 3.
Mari hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia, na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamu tuamai, na mangaroro hita sian gom-goman ni hahulomon, jalan pasauton hita tu bagasan harajaun ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. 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 Ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, na manodangi ganup jolma na di portibion, sodak kom mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhitesiani, say rajai mahami, asa unang manibil hami sian dalan nasitongi. Ale Tuhan Jehovah, patoktong marohanami marhaporsiaw tuho, marhite-hite to di parbadia. Amen. Yesus lehon hatorangan, habis darah mengatus hatami. Lehon matana mardina, dohot roha na umut kodalami. Tangihon hamuma pati ni debata, imana dibuat sian Matius 7 ayat 20 sada. Dada saluhut halak namadok ahu Tuhanna bongot sogot tuharajaon banua gijangi. Holan akka na mangulahon lomo na rohan ni damang na di banua gijangi do. Rap mahita mangito gogo tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na hubar tepatik mi. Amen. Sakit
Tapoduk bema rohatta manopoti dosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolom martangiak tuho. Idada mangasahon hati koran nami. Na mangasahon asin roham na gudangido. Saya si marohami da sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguli mahami rohanami. Asamuba roha dohot pangalho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Tabegema baga-baga ni dibata taringot tu hasisan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisi akka pangalosim songon obun. Jala songon obun manorop akka dosam. Say mulak maho tuahu. Ayahu do si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tarlegedo pancone Kristus, torus di tanah bataki, isena supleahon hosa, isema gogobrongami. Kita sudah naik warade. Tabegema hatani dibata turpuk di hari Mingguon. Imasian ibukun si saya biduonom mamuka sian ayat sia sahatro di ayat 10 tolu. Tajahama marsikot sorin. Jadi didok ibana ma laho maho jaladok ma tu bangsoon. Sai manangi-nangi mahamu alai unang atu si hamu. Sai idahamu ma alai unang manadahamu. Patakang meroroham ni bangsom, jala migori pinggol nasida, jala pitungi mata nasida, asa unang mardida mata nasida, manang marbinege pinggol nasida, manang mangatusi roha nasida, jala unang muba manang malum hilalauna.
Jadi ni kuma sadia lelengon ale Tuhan. Jadi ni nama pai matarulang akahuta suada marisi jala akabagas somarisi jolma jala tarulang tanoi gabe halongonan. Ai padaon ni Jahoba maaka jolma, gabe longa situtu parsitongan ni tanoi. Alai taring dope di bagasan sapersapulu na akai siaponon nado songon hau tusam jala songon hariara na martukko di hatatabana boni nabadia do tukkonai ima sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin.
tahatidakkon maha porsiautai, songonna hinatidakkon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di bata Jehovah, ido ama pargugun satu dosan, na tumopa langit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni di bata Jehovah na sasadai, imana timuhon si Maria, na gabe-gabiar siaton di parbadia, adorak sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na bernit, di panguhuman silatus, nama tetarpajal doi bana di hau pinar silang, na tuat tu bonotoru dung ditanom, nama mangulu di hari patuduhon, nama naik tu surgo, lahu du tu siamun di bata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disi mai mana pai mamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di parbadia, jaladok sada huria na badia, huria hatopan halak Kristen akka na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tikting di minggu palimahon dung Epipanias, 6 Februari 2022. Bagian na parjolo, tema minggu. Goarne minggutta sadarion, ima minggu palimahon dung Epipanias doho tema, gabe si uhuton Yesus. Bagian paduahon, Padidion nabadia, di hari Minggu 10 Februari 2022, di permingguan pukul 10 WIB, patupaon di huriatta do padidion nabadia, tunatoras nanaeng mabuat dakdanak tu padidioni, asaro marguru di hari Kamis, tanggal 10 Februari 2022, pukul 10 WIB, maringanan di gereja. Huhut mabuan surat pengantar, sian situawek, fotokopi, parbagason, akte kelahiran, manang surat keterangan lahir. Bagian na patuluhon, naing marbagas, tik-tik paduahon, naing majalo pamasu-masun parbugason ma, Doni Golprit Siagian, anak niamata RB Siagian, tubuni inata Sri Yuliaba Boru Sormin, ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok, dohot oroanna, Dameria Boru Silaban, boru ni amata marihot silaban nahinan, tubuni inata Rolida Boru Pakpahan, ruas ni HKBP Tangerang Kota Resort Tangerang Kota. Pamasu-masun di hari Sabtu tanggal 10 Februari 2022 di HKBP Depok Sada. Bagian paupaton ruas nataba. Mamukka sadarion Minggu 6 Februari 2022 gabe ruas HKBP Depok Sada ma keluarga niamata Prangki Sagala inata Olivia Dian Anggraeni Boru Sinaga, alamat Perum Depok Mulia Sada, Jalan Jambu nomor 22 Beji, Nir Sadasio 40 Uwek 5 Manang Jordan, Nasida Rosian HKBP Bandung Timur Resort Bandung Timur. Bagian Palimahon, ruas Napida, Mamukka Sadarion Minggu 6 Februari 2022, Pidahuria Masian HKBP Depok Sada, ima keluarga niamata, kawana Sidabutar,
inatta melati boruna baban, rap dohot 5 yanakon. Alamat Pondok Terong RT Sada RW Tolu Cipayung, Depok. Nir Sadaopat 08 Ueksia Manang Epesus. Nasida Pidda tu HKBP Kota Depok. Bagian napaonopon. Paborhatton situa na pensiun. Di hari Minggu 6 Februari 2022 di permingguan pukul 10 WIB duk sipul jamita patupaun ni huriatta do acara paborhatton situa na pensiun ima tua mata situa martubur si manukalit di sialanaung marumur 65 tahun nasida. Papungupelea do hita tujolo di hari Minggu tanggal 6 Februari 2022 di perminggu pukul 7, pukul 10, doho pukul 11 WIB, dohot di Pospel Arko, songon tanda kasih tu tadaha molateon ni rohatta di pakobasion ni nasida. Turuas naso pasahaton marhitere rekening HKBP Depok Sada di Bank BRI asa dicap tupoma angka sada isarana sada 0000 sada tu nilai Rp100.000. Bagian napapituhon pasahaton talikasi tu keluarga situa TJ Pardede Nahinan. Di hari Minggu tanggal 10 Februari 2022 di permingguan pukul 10 WIB pasahaton ni huriatta do talikasi tu keluarga ni amata situa Tibul Pardede Nahinan inata Karla Wehelmina we boruna 70. Patupautta do padurungot tujolo di hari Minggu tanggal 10 Februari 2022 di permingguan pukul 7, pukul 10 do pukul 10 WIB dohot pos pelayanan Arko songot tada holong di pakobasion nasida nasalelengon di ngoluna. Bagian napawaluhon rapat pos pelayanan Arko. Di hari Jumat 10 sada Februari 2022 pukul 10 sia WIB patupaonna do rapat perhalado pos pelayanan Arko rap dohot fungsionaris HKBP Depok Sada maringanan di konsistori lantai 2. Tiktingon masongon undangan resmi. Bagian napasiyahon tikting nasoni jahaho dot berita perhepengon tajahama di lembaran warta na pinarade ne huriatta dot marhite grup WA wek pertanyaan tabe. Songoni ma titing masa di huriatta di bagasan samingguon saitu hatta ma taus mabuat sangap di guarna. Dirimu
Damai ni debatana sumuruk siya salu naroha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna. Di bagasa Kristus Jesus Tuhatai. Amin. Horas madita sudina. Lang dihamu akaruas na payutihu parminggota di Jambu marhiti live streaming. Do dia kainganan na maragami. Horas madihamu sudina. Hatani debata turpuk jamita di mingguta sadarion imanatar surat di berita nauli na sinurat isi Markus bidusada ayat 10 rodi ayat 20 soonom mahatana takasma tapayutihut diju wakasisianna dungi dinamardalani ibana di topi ni tau Galilea di ida masih Simon do si Andreas donga saama ni si Simon na sumapakon jalana tutawi ay pajalado nasida. Jadi di dok Jesus matu nasida. Ihutok kamu ahu. Bahenok kudohamu si jala jolma. Pitor ditadikon nasida majalai laos mangihuton ibana. Jadi dungdumau otik didalani siani. Di idama si Jakobus anak ni si Zebedeus, dohot si Yohanes dongan nasa amay. Di bagasa parau do nang nasida patureturehon jala nasida. Dugi manigor di jo manasida, gabe ditadikon nasida ma ama nasida si Zebedeus, na diparawi rap dohot aka anak gajian na. Laos rodo nasida mangihuton ibana ido anggo sahatna. Ruas ni hurian itu hatalah hinaholonga di bagasa Kristus Jesus. Hidup kita sekarang adalah jawaban atas panggilan Tuhan. Karena tiap-tiap orang yang percaya adalah orang-orang yang dipanggil oleh Tuhan untuk melakukan misi Tuhan atau misi Allah di tengah kehidupan di dunia ini. Selanjutnya, hidup kita yang sekarang dan segala hal yang kita punya adalah pertanggungjawaban atas anugerah yang diberikan Tuhan kepada kita. Masing-masing kita diberi anugerah dan anugerah itu harus kita pertanggungjawabkan. Yang pertama sekali anugerah yang diberikan tentunya adalah nafas kehidupan, kekuatan dan kesehatan yang ada pada kita. Dan untuk tugas panggilan untuk bersaksi di dunia kita diberi masing-masing talenta. Adong doli kita na boy marmusik, adong parede, adong na boy marjamita, dan berbagai-bagai talenta yang lain. Dan suatu saat Tuhan akan menagih talenta itu. So nanilion na adok sada talenta, adong na tulu, adong na silipat ganda muse. Dan suatu saat kemudian yang memberikan talenta itu akan menagih tanggung jawab kepada masing-masing yang menerima talenta tersebut. Namangihu ilion debatatu hita keulahon berbagai profesi, baik songon aparatur sipil negara, karyawan di aka perusahaan swasta na meragam, adong na pengusaha do akan na asing kita. Termasuk harta yang diberikan oleh Tuhan. Semua harus kita pertanggungjawabkan itu untuk kemuliaan Tuhan. Maka singkatnya, hidup kita adalah jawaban atas panggilan Tuhan dan pertanggungjawaban atas semua anugerah dan talenta yang kita terima dari Tuhan. Alanido disederhanakan di lagu ini dan sekolah minggu. Tuhan memanggil namamu, Tuhan memanggil namamu. Apa jawabmu, Nina Disi? Itu riwayan bolok kasih sekolah minggu itu dijawab deh, ku jawab ya. Maka itu yang dilakukan Tuhan kepada kita sekarang ini. Songon nabi nena lau majua kasisian na adong di turpuk tahun. Songo pajoon na tu si Yesaya, songo pajoon na tu si Jeremi. Dan itu dilakukan oleh Allah atas inisiatifnya sendiri. Alani hamu kamanami do inanami, sudedo hita na tarjo. Dan dalam panggilan itu ada dua jenis panggilan, yaitu panggilan umum yang kita katakan di awal tadi, berbagai talenta itu kita pakai untuk menyaksikan iman. Ada panggilan khusus
yaitu panggilan untuk menjadi nabi, rasul, dan kemudian ada yang menjadi pendeta, guru huria, bibelfrau, sintua, diakones, dan lain sebagainya. Tugasna sadado memerintahon harajaon ni debata. Setelah murid-murid itu dipanggil, dan mereka dipanggil bukan orang-orang yang luar biasa. Aidang mampu ninna rohamu, ninna hatanya detanakin. Buah mamainokku mangulai, pos marohamuna, audo madongani hamu, ninna hatanya detanakin. Setelah dipanggil, Tuhan memperlengkapi mereka dengan pemahaman yang baru dan kuasa. Songgok botod dini Jehovah Tuhamu, dungi gabe sitidangi kumahamu di Galilea, Samaria, Jerusalem, sahatu ujung ni pertibion. Allah memperlengkapi kita masing-masing. Perlengkapan dan nilai di bata sikop dosa luhutna, alai lobi siani ima pemahaman na baru taringotu batik ni debata atau hukum Taurat. Bolo ditiki pada Narobi, di hala Israel, di padalan nasi dan dunia patiki, tetapi mereka lakukan itu dengan syarat legal formal. Alai Roma Tuhan Yesus, dang nama ngarupako patikiau, nalau pajong joko doninna, asa ipolani patihido siradutan ni nasa na porsea di debata. Di hatan waeng di dokma, substansinya bukan legal formalnya. Bolo di Matius 5:10 itu di dok Tuhan Yesus disi, unang madiri puruhamuna au Roma ngarupako patiki. Manang hatania kapanurirak pe, dang roau mangarupakon na pajong joko do aku. Di hati Indonesia di dok, janganlah kamu menyangka bahwa aku datang untuk meniadakan hukum Taurat atau kitab para nabi. Aku datang bukan untuk meniadakannya, melainkan untuk menggenapinya, menyempurnakannya, asai pola nipatiki nalau ulauta. Maka hal ini berarti Tuhan Yesus memperlengkapi kita supaya hidup dalam substansi hukum Taurat itu sendiri. Hukum Taurat dilakukan bukan sekedar memenuhi hukum-hukum secara legal formal yang dilakukan di bawah ancaman hukuman. Tetapi hukum Taurat dilakukan menjadi totalitas hidup yang lahir dari iman, yang dilakukan karena dorongan cinta kasih. Alanok parjolo de bata makaholongi, gabing ulusi songolima, hanguluhonon ni halak Kristen. Suku-sukun na tuhita sonari, bohado. Nung ngata alusi juju ni debata, mengalusi pajuo ni debata na parjolo sahali berarti sebagai orang Kristen kita harus mengubah orientasi hidup tidak sama lagi dengan dunia. Iuto kamu maau bainok kumahamu gabe si jala jolma, sia si jala dike gabe si jala jolma. Orang yang orientasi mencari materi, kemudian yang mencari dan memberikan kehidupan kepada manusia yang kebanyakan. Si jala deke, gabi si jala jolma. Di jamitana di Matius 6, ayat 33, boy do hitarak madok. Saya jumolo ma. Dungi, tabahonok kuma. Aka odeng Tuhamu. Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenarannya, maka aku akan menambahkan semuanya itu kepadamu. Ahado orientasi ningolo ni jolma di portibio na kamang do taminang. Aro tayo orientasi ta. Tujuan ningolo ta hado. Aro taraduti. Aungge di sekolah minggu hamina julun. Alay sonari ngajarang edehon. Apa yang dicari orang? Apa yang dicari orang siang malam pagi? Uang, uang, uang. Alayang nasutabo dia deh perpudina uang bikin dosa inna. Toho don wangi? Toho. Kalau uang menjadi orientasi, idon isi Paulus tu si Timoteus, sada Timoteus 6:10. Ai urat ni nasa hajahatod do roha nahe holongan di hepeng.
Sebab akar dari segala kejahatan adalah cinta akan uang. Kalau orientasi dunia, maka kita akan mengabaikan manusia yang lain. Sia si jala diki, iko gabi si jala jolma do hita. Sotuk takorbato jolma alani materi. Adang ko tayo songoli susah gabi dijua si solhok nalani harta. Akada dana noyang tangi BGB jala dakya be polarari tangi hon cerita ni si Mardan. Najula la sok televisi. Duk sidung mangan neng madok modom saya ulu domar turi-turian. Bulo sopung be ba among nama. Among ngabi najul saya cerita hodo cerita ni si Mardani. Tiki fokus si Marda burjul mana tinong nai. Ale nung lawe mana tu tajung bale. Muli may mana tu buru ni sulta deli. Jala nung mamora ibana so oni maliling lang adong barita. Sa isukuninong nga niya pangalung. Anong do pangalung na julo partiga pardaladalan. Buanon nyoma naha siya tuba. Lao tu tajung bale. Siya tajung bale buanon na may kanasi do sira ala argadoy di tuba nakadongi. Nah, sa disuku na kapangalungi. Dang tiboto, idia berita ni anak nga si Mardanon. Akhirnya lao mainong ngay, dukon ni ipajupang matu si Mardan, alay di jua si Mardan do inong ngay, ala niya ha, mabiya ribana, dang jakonon ni natay, buru ni rajay, duho raja ni Sultan Deli ibana, ala anak inapugos ibana. Gabiyahan na terjadi, martangiyang mainong ngay dirok, siya tarusodo ho mangolu, odo panarusammu, atong bulu juaw munay ngaw, tu de batama ho mardabu-dabu. Gabiyang ma, pulau, si Mardan di Tanjung Balai, tersongoni maceritana. Dalam versi-versi yang lain bisa saja kita mengorbankan manusia hanya karena materi. Dan itu kemudian menjadi tantangan gereja. Dan bisa saja materi menjadi alasan untuk tidak melakukan kebaikan. Sayang nai miyaki. Ay gudang ko pinabagus di tonga-tongata. Inna si ay sila tayo madok na bibili. Alay miyahi anak burui pak ni Jesus. Isino madok sayang ni miyaki? Si Judas. Sering sekali kita berpikir begitu. Karena alasan harta kita tidak melakukan kebaikan untuk Tuhan. Atau karena alasan tidak modal juga, kita tidak melakukan lagi hal-hal yang baik di tengah-tengah persekutuan di gereja. Orientasi ini harus diubah. Kita mau menjadi penjala manusia. Bukan karena materi, tetapi berangkat dari iman. Didorong oleh cinta kasih dari Allah. Ombara tugas panggilan, perlengkapan na utama di aka halak Kristen. Lahomar saurdo merbarita nauli di Portibion. Hamo kamanami do inanami. Tung mamora do hitan waeng. Bolo dibadik ko tutao 70-an. Alay, say unang masudat tita mangulahon akaulahon na dekan. Hamo kamanami, persoalan na sonari, suku-sukun na matukita, isema suroku, songo panukun na tu si Jesaya. Ahamadohonot ta sonari akamang do tamina. Isodwaw, suruma ahu. Mana boy ulauta. Mau lihat ma di Weka harus tayo kwarta. Philadelphia, nasugutan Wek Galilea. Madu tamu marhubas di bagasa sedarion. Aitor siko parwa, aitor saya mah haro dua pala papungu durung-durung narohannya deba, saya dong ngetok soloti. Hola trigger radon. Hola pakehe na doi. Asaduho ambil bagian. Bolong aduho tita secara formal marhubas di son. Na naik pabuaho dutu hita. Gudang ne HP nalau si hubasan di tonga di huriata. Aka tanggung jawab tugas panggilan na asing. Di tonga-tonga di huriata hamu kamanami do inanami patu pautta do di bagasa taunon ima songondong di canakon di Peraja tahun kesehatian laos pasadaut tamadisian no pesta gutilon. Ise masuruoku ni na debata. Boloro debata tu hita maju hita. Buharo dohono takamang do tamina. Panitia tahun kesehatian du gutilon majohoi nang duho ningon. Aha malusta. Ay so mampu ito rin na do parjulukan. Nasing majo. Atong aha manaboy humasata.
Do majoho guru sekolah minggu ningon, saya tidak punya kemampuan. Do majohamu panitia pembangunan, dohonota, lakto lapui. Kalau masih itu jawaban kita, berarti posisi kita di mana? Apakah kita sekedar mengikuti ibadah legal formal, ataukah kita ikut ambil bagian dan bertanggung jawab untuk menjawab panggilan Tuhan tersebut? Ibaga sa tahun pajong-jongotai ima panitia gotilon 2 tahun kesehatian. Pajong-jongota di baga sa tahun panitia pembangunan. Asa songotang yaktai naung dituakon di RIPP ni Huriata tahun 2024. Ngabunian baga gereja tahun baik na pigalantian nonon sa guru di pembangunan tema panitia nenon laho mangaturkon totu jolo tabereng. Buat saya tersonari maino panitia pembangunan asa siap bonana takas di baik gobaranna, siap bonana takas di baik etong-etong nga aka aha si paradio do akalan na asing. Bope di ujung na iko pasahaton do ay debatado mabahen anggo jadi na anon. Alay perencanaan ngay korikot takas siap bonana ikon etong otta. Atok sudi hita na pungui sonon iko radido hita gay panitia. Amen. Jebul roh hami tu jabut tadang bena majua. Asa hupa bereng berekin aja nomor minggu sonari. Amen. O nanengek do amen nang gugu do amen di perhaladu. Itak pinapatu ulau tado boy. Kita melihat di sini rupanya Allah yang memampukan mereka. Dan itu adalah sebuah keheranan. Selanjutnya bolo tabereng nung dipilit akka sisian nailau mangutus berhat mahamutuluatan, berhat tuluatan padua-dua. Rupanya sinergitas perlu, kerjasama perlu. Tetapi jangan bawa 2 baju. Jangan bawa duit di kantong. Jangan bawa yang lain-lain. Tetapi berangkatlah. Apa yang mau dikatakan? Tuhan mempersiapkan semuanya. Buat apa mula bahasa tersongoni gogo mula perhalalo secara khusus padita sirai sama katahon pajong cokop panitia jala melakukan renovasi dengan biaya misalnya 10 miliar. Sedia doi. Adong do hepeng na adong di debata. Boy doi di bagasa debata. Boy. Bolo tadok dang boy berarti ulang besai trokon sebab bagi Allah tidak ada yang mustahil. Tahataho ni, hapeta alo do pikirata, lau mangula kau lau nasing. Songoni do jot, saya masih sarbutan roha do ateteta, roha do pikirata, gabe dang tulus nang tangyangta. Tuhan memanggil kita. Kalau Tuhan memanggil kita, Tuhan mengutus kita. Kalau Tuhan mengutus kita, Dia tidak pernah membiarkan kita begitu saja. Karena firman-Nya menjamin, lihatlah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Pajunima, dohot hatanai, nama dok lau madongani kita, marguguyo kita mangaradoti nasa ulaon. Atok saluhuti tanay sonon, tarimak rimangi ma, bohado pertanggung jawab ata, tu pajubon di debatadi kita. Songo nama hita, bolo ima jon waik tohonan tanaboy taula di jambu, boha ngaboy gabi malim hita. Lau mangarahos subi anggota keluarga, songon ina hita, nak songon ya kaya nakon, nung agabi anakon na burju kita, apakah kita sudah menjadi anak-anak yang baik? Manak suhar-suhar do. Di parngulun wae nga gudang na tua-tua marroha danak. Alay danak gudang patua-tua hon. Suhar-suhar do kan? Mama ini kayak anak kecil aja, ina danak kira untuk tomakna, na tohoro na ngomak lahir dadak ina roha. Roda danahi. Kamu itu kayak orang tua aja, inna. Nah, ahana neng dohonota, hobar tu tohonan naima, bolo na tua-tua, betua mah dia kepikiran, tua mah dia kepangalaho, tua mah aka pakatayonda. Dia kadak danak na burju si oloi puda mah. Unang beadong laksana kama na berlaku remaja. So kata niede ang muna jolo eden ini kiastria, mengaku ternyata cucunya segudang ni nanggor rama panas terpareso mau. Hape tugas pajowo niko gabe ama iko malim do di tonga-tonga ni bagas na marsada-sada.
Atau pinuji madebata, ala adong naposona na olo, mangulahu pajona na sa lilingon, ima amang situa si manung kalit. Ito tayo tema. Ngawak 30 tahun tayo amang nagawis situa. Sa dia? 10 tahun, saya pikir itu waktu yang lama dalam pakubasyon. Totudak sikop sude pakubasyoni, na parjolo tabereng aka amang, olo amangon gabi situa. Laos olo inangon, mangurupi amangon gabi situa. Ulaw na denggado, na hinakam ni nasa namang uloy ulaw kasituaon, nin na di bibeltay. Tohodoy, bulu taulaho di bagasan debata. Alay secara rasional do hajol mau tabo do ulaw ni situa kamang do taminang, dak tabo. Na ibere kamu do tabo songon na hudul di julu. Ala niya hadak tabo ulaw ni situa, ay hola cahali do dipuji hamu do kon nay siya halinay itihay hamu do. Ito tahe. Daong berek kamu, mudah-mudahan madaong. Hola ruas ni depokot songon. Ala secara umum na hubereng. Sahali dipuji, amang mau lihat ngoli mana situa te pinuji madebata. Alay sogot nay salam amajaha epistel. Nabalo situa na sumangara di duharway. Sada. Sugot nay, songon na mereng da sinay. Mereng jo da sinay. Naso pareso inatay duharway. Dangrak marminggu alayari minggu nay. So naso hado hubereng inatay. Panjang itu. Jala songon ino naktupad dita. Alay mulak manakin. Panjawad di debata tu hita marsada-sada pertanggungjawabannya adalah kepada Tuhan. Bukan kepada kita semua. Alani pasium masadarion amak si manukalit. Isukud debata matu hita. Ise masuroku. Atong mga radi mahitakan na pungisolon na yung gabi calo situan non. Riditol ni parhaladuta. Amen? Asa una ka nung menanggusada bolo diririt. Ay nang bodo piyaw. Lagi sibuk ka rejo. Jalaiba nakasituan na dipilih tabereng, justru ketika dia sibuk dalam karir dan usaha dan lain sebagainya, lalu sido jauh debata. Tabereng joda, di tonga-tonga ni kesibukan na do si Petrus, si Andreas, si Johannes, si Jakobus, akanak ni si Zebedus, ay lagi karejo do nasida, itu puncak karir. Beta, ikut tunaw ninna. Lagi do nasida, iso coba, karejo do piang, si berekor Tuhan. Ujalo majo surat panggilan mohon. Sa minggu na piya roda, jolo selesai hodanginin na. Hari itu dia dipanggil, hari itu dia ikut Tuhan. Hamu akamanami do inanami. Justru pada usia dan masa-masa yang potensial kita dipanggil Tuhan, maka mari kita sekarang ini menjawab. Isero naulo suruhku boloninda debata itortadokma, disodo Tuhan, suruma aku. Itulah jawaban orang percaya. Adong mamanak pigay-pigay no pasyo. Tutao nira adong madua muse. Lamoru masih tuata, lamoru. Alani pikirata di tahun non, mamuka non di bulan Maret. Itu tayo di program ta. Kamak situ nami. Di Maret, pukau tama ima kelas learning ni situa. Jadi, merdala manonaka situa wekta, saya radi mahita kama manangisi behita. Alai itu sada tujuan do, lau pasangap debata. Doot sada motivasi madok, lambalgama anggo ibana, alay lamoruma angguau. So dari Yohanes 3 ayat 30. Dia harus semakin besar dan aku harus semakin kecil. Debatama masuk kita di pajuwoni. Jala saya totop tadok di rohata mengikut Yesus keputusaku. Mulai tema di Wake Philadelphia. Laung marhubas di bagasa sedarion. Uruti amon no bugas munai sahatu namangetok piliatay. Jala si kope kamu pasahat tamu tu huriata. Maulate nang di parmusik ngami dohot aka song leader. Maulate manang di pargalilea na sugut. Songoni man no tu bulan na mangihut muse di bulan Maret totu dia ka wake na mangihut sa lam tudasip na ma. Laos di bagasan ni mapakilala honota gabi duho may tamang guguhom manang yako nakasituata. Ay hola sahali pendo berek kamu may ko perjulo do amusahat. Dele ko perpudian no kamu mulak. Alan ya jolo pasi ko pemuna jolo sudina aka etong na. Boy man noek tabayak ko ni bulugan minggu songoni. Ngasa di soni natay say pay maho butini inatay pe ko latia sabar dui. Asa boy denggan merdalan akaulaon.
Atong hita kana ni Joni debata, saya tadok maribagasar rohata mengikut Yesus keputusanku. Tai dehom ma hola sa ayat mengikut Yesus keputusanku. Budi bay musik ngi inak par musik ngami. Mengikut Yesus. Yesus keputusan, mengikut Yesus keputusan, mengikut Yesus keputusan, ku tandingkan, ku tandingkan. Lausi mahata tua maksimanu kali tate. Nakpe merpansiu kamu secara organisasi siya kasih tuan anggota honata dang nahia pasiun. Atong nakpe nabur pihala amang lau merpansiun toktong dehonamang do inang mengikuti Yesus keputusanku. Tok kamu hobas mengula kaulau naringgani. Di pakubasun nyamak 10 tahun do inang nasalilingon. Sudi mahuriata madok mauliate. Saya marparbui meramos ngabe pasu-pasu di sudi ruas jala tau sangap di guarni di batang. Pasi kupon ya kadong ado pendon pasahaton hata mauliate tu keluarga. Jala ipe tatangyak ko namangon asa toktong sehat jala toktong maparbui hona kaparbui nauli nangpe di namar pensiun na sidia unang adong nanggo sada nagabitar tuk-tuk alani perdalan ninggolo ni amang lison alay say tok-tok taruli pasu-pasu jala bay sangap di debatata debatama masuk kita amen martangiang makita mau lihat di holi Tuhan di ramoti hohami sa minggu mangaraduti na sa ulaon pajubon do tanggung jawab na pinasahat mo tuhami. Jala mangulog kami di son di parsaura di parminggon nami di minggon. Madok mauliate tu ho di pasu-pasum di nasa minggu na salpo. Hut majalugugo na baru marhide hatam bohal nami mangaraduti na sa ulaw na denggan sa minggu tujuluanon. Atong pasiko mabuhal daging dotod di hami mangaraduti na sa pajawumi. Ito nga ni keluarga di ulaw na maragam. So ngoni dia kau usaha na hupatupa kami. Asa huraduti hami sa luhut na nyali Tuhan. Bay sangap di guarmu. Asa tungbuy hami gabi habawaran ni pasu-pasu. Tuak ka na humalia. Jago ba na usobah kami. Di bagasa Kristus Jesus Tuhan syokop kami. Maulate ma di pasu-pasum. Di nadiliokoli Tuhan sa danak buru di keluarga niya manami Jacob lubat tubing inang buru siekian. Pasu-pasu madat danay sibur magudang di bagasak ko. Dala pasu-pasu nang natorasna. Manugunugu do pagudang-gudak kodat danahi di bagasan ajar nasian lomoni roham. Ali Tuhan nami songoni masakap parbugason yanak dohop buru ni huriam. Don ni Golfrit siagian do Orwanda Dameria buru silaban. Say homa napahoton na sila gabi rumah tangga na baru marhiti pasu-pasu na badiyeng. Jala ali Tuhan nami pasikop bohali daging do todi di nasidan non di ngulu parsaripeon. Jala pasikop polong lang marhiti na mga leon anak dohop buru si pagudang-gudang nasida bay sangap di kuarmo. Atok sudi pangaradion nasida tulaw na belgay. So ngoni nang di pesta ujuk. Nang disakapi patupaon na tanggal 12 Februari. Say homa na mamasu-masu sa luhud na. Hujako kami madibaga sa las ni roha dongan nami. Naromar saur tuhuriya hakay pide poksada gabi ruas na baru. Ama nami Frankie Sagala do ina nami Olivia buru sinaka. Say gabi pasu-pasu malituhan dongan nami na baro di parsauran nami. Jala pasu-pasu mahuriam hakay pide poksada. Gabi habawaran di pasu-pasu tu keluarga na baruan. Nang di ruas mo na baru pida. Siya kuryaw na lituhan tu hakabipe kota Depok. Ima amanami kawana sidabutar do inang melati buru na baban. Pasu-pasu manasida di parsauran na iparwi. Ali Tuhan nami. Paborhaton nami mama nami si tua martubur si manukalit marpansiun tongon di bagasa sadaryon. Asima roham.
Pasu-pasu makan dan yulan di hubasan nasidan salilingon asa merperbui ramos. Segabi pasu-pasu sudina di hubasan nasidan na laon di tongani huriah hakapi Depok. Uhud ramoti pasu-pasu mamanami do inanami di namar pensiun. Asa tong di hatuan nasida li Tuhan. Marlas ni roha nasida. Jala margugo madalani ari ni ngului madok mauliate. Uhud leonommu tabbani hahi pason. Asa nakpe marpansiun nasida. Aledang matsohot mangulan na Salomon roham di tongani ngulu do parsaoran. Ale Tuhan, sudi maulaw pakubasyo di tongani huriam sa minggu 7 pasaton nami Tuhan. Asa ho patauhon, jala ho ale Tuhan, na mabuhali hami mangaraduti na sa ulaw na ringkani. Upasahat tami matuho. Naksudi na parmingguon ni ala Kristus sederion, asa jongjongi huhut pasu-pasu. So ngonima akaparhubas mamukasyan hurian ng met-met, sahat tuhatopan nadong di peraja, toktong maparbadiyay, bohali huhut pasu-pasu. Atong nakpamarita nami pe, say homa na maparbisuhi jala marguguyhon, mangaradu tido pajongjok kon nasa uhum do tatigoran. Niuluhon ni Presiden nami Jokowi, asa mardami sonang bangso nami yon. Sesak kadusa nami Tuhan, asa tamahami macalo pasu-pasu. Dia karuas ni uriam na marsahit, bulu sahaguaram merseda-seda, tukoma madulo na sida, duhop madauni, asa hisar pamatang na mulak tungolo si kanopari. Dia karuas na marulang tahun parrohay, mamilangi ari ningoluna, asa bisuk na sida, maparhaseang partikir di hari-hari ningolui, lau mangula nasa ulaw na dengkan. Pinuji magwarmu ale Tuhan nami, daktar pajujur hami sudia kapangiduan, alani nang di akka pangiduan do tangiang na sotar hoihoni, homa na pasikopon, do mangaliaw ni di kami, holang alaniasi do tolong ni roham, marhiti-hiti anakmu, Kristus Jesus Tuhan siokop kami. Amin. Ruas ni Tuhan tanah hinaholongan di bagasa Jesus. Siya nakapasu-pasu na tajalo, tapasaha tiga bipiliak kamulateota, makkamulatehon, pagkubasyon niya maksimanukalit na saylaon. Tapasaha may di bagasar roha mauliate tu di bata, huhutta puji Tuhan tamared dehita.
Iring-iring melangkahku, bertuduhan berjalanmu, asa unang-unang di luar. Ruas ni Tuhata lah hinaholongan di bagasa Jesus. Sahak mahita tu lauta. Pabor harto na maksitua martubur si manukalit. Laho marapensiun. Alani marede hita buka di nomor 15 di tiki maredeon Roma amang do inak tujulu. Songolima nang aka dengan situa aka parhalado partohonan. Marede mahita. Lapis. Bagak maturbut ini, unang marlapis. Agak bisa luka, no? Iya. Hamudongas sahuria na pungu di bagas joroon. Nuaeng jongjong do di tonga-tongata ima amata situa martubur si manukalit. Nunga digo hitiki pangulaw na sida di huriata. Nama cohok manasida nuaeng sian hapar haladun di huriyai. Alani i tamama pasahato kamulateo ni rohata tutuhata. Nama dongani jala marguguyon. Uhut napatauhon nasida sa lilingon mangulahon hapar haladuni. Akup ni i unema pasahato tamauliate naktu nasida naong makalujahon jala makarocoton mangulawon ulawon di Kuriata. Alani i pabor hatota manasida nuaing laho pensiun. Hamudongan nami situa martubur si manukalit. Hombartu aturan do peraturan ni HKBP. Nung ngadigohi hamu pajuwon na sahatu hamu marhubas di huriyai. Namadok mauliate do huriyaon tutuhatta. Napatauhok kamu marhubas hombartu tohonan na sahatu hamu. Nung ngadigohi hamu panguluyom muna marhite pakkobasion tohonas situa. Di pasahat tamudo na pinangido ni hata ni tuhata na madok sahat ula tohonammi. Natamado hamulate honoton ni huriata di sude pakobasyon muna pangulo muna na sa lilingon tutuhata. Ang giat parbue ni nah ni hobasam muna na sa lilingon di jolo ni tuhata gabi pilihan na husus. Jala mabua pasu-pasu tuhaga gadda ni naporsea dohot hatutugu ni haporseaon nasida. Alani di hamu ruas ni huriata, jongjong makita na sa huriaon martangyang tutuhata. Rimaita jongjong. Martangyang makita. Ali di bata nami, nagok asi dohot holong ni roha. Rodo hami tua dupam mula pasahatok kamulateon ni roha nami, siala pangurupiyommu di naposom, saliling di pararho makubasi huriam. Nunga sahat diula ulau kasituaon na pinasahat mi. Sabay maramos parbue ni pakubasyon na sida di ruas ni huriam, tu hanguluan saliling-liling na. Nang naposompe, saya si maroham, ramo di manasida, jala ramo di manasida, mamuka pensiun siapa kobasion songo sahalak situa. Molotung di jalo pensiun sian hasituaon.
Saya ramoti jala patugu mapos ni rohana sida tuho. Palas ma rohana sida toktong. Pahipas mapamatang na. Lau madai hinauli nitiki pensiun. Songon jolma namar pakilalaan. Marroha. Jala martol di hobar tulomoni roham. Tugu-tugu. Jala ramoti manasida diaka ari-ari ni hatuaonna. Asa toktong manaili tuho. Ay siyak kodo haroruan ni hadameon. Las duhot sonang ni roha di bagasat tod di perbadia. Pasu-pasu ma nang keluarga duhot si solhot nasida. Asarap mangulup pun. Jala makamulatehon pasu-pasu na jinalo nasida siyakko. Akup ni i. Marpamuati maroham. Dinasa hagaliw dut hahurangan di dongan nami. Dinasa pangulaon doho pakubasyon na sida na saylaon. Sesay may alani holong ni roham. Pinuji mahuali Tuhan Yesus. Rodi sa liling ni liling na. Amen. Hudul mamuna. Nuaik tue tabigema. Surat keputusan pensiun situa ni amang. Martubur si manukalit di cahahon parhaladu resort. Riwayat pakbotion di HKBP Depok Sada. Data pribadi. Goar situa martumbur si manukalit. Inganan hari hatutubu si Bulga 3 Februari 1957. Terdidi 28 Juli 1957. Maka tidakon haporseaon 4 Juni 1974. Marhasohotan 24 Maret 1987. Goarni Inata Siti Dormauli Boru Pardede. Goarni anak dohot boru Janhendra Maruli Simanuk Kalit. Deborah Boru Simanuk Kalit. Willy Lestari Simanuk Kalit. Manjalo Tohonan Situa di HKBP Depok Sada, Minggu 2 September 2012. Pakobasion di Huria HKBP Depok Sada. Di pakobasion ni amata situa martumbur Simanuk Kalit, tarlumobi makobasi ulaon di Huriata di Wik Epesus, Ringgasdo Nasida Monosoi, Jala Pasahaton Barita Masa Nasian Huriata, Suang Songoni Nangna Masa di tonga-tonga ni ruas na adong di wilayah Nasida. Molo upayutu utami nasalelengon, tung na Ringgasdo amang Simanuk Kalit, mandohoti sermon parhalado. Molo soalani parsahitan, toktong do Nasida ro mandohoti, uhud parsidohot di akka ulaon nasa na tarula gogo Nasida. Di hari sadarion Minggu 6 Februari 2022 pensiun man Nasida sian hapar haladon di naunggok umur Nasida 65 tahun. Depok 6 Februari 2022. Surat keputusan pensiun situa nomor 009212804-2-2022. Pendeta Resort Huria HKBP Kristen Protestan Resort Depok berkedudukan di Depok. Menimbang perlunya melaksanakan ketentuan yang terdapat di dalam aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga tentang masa pensiun penatua HKBP. Mengingat aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 27 ayat 6.6 tentang pensiun penatua HKBP memperhatikan usia yang bersangkutan telah mencapai 65 tahun. Memutuskan dan menetapkan nama Situa Martumbur Simanuk Kalit, tempat dan tanggal lahir Sibolga 3 Februari 1957, ditahbiskan di HKBP Depok 1 pada hari Minggu tanggal 2 September 2012.
pensiun dari Panatua karena telah mencapai usia 65 tahun. Atas semua pelayanan, pengabdian, dan dedikasi selama melaksanakan tugas-tugas Panatua, diucapkan terima kasih. Ditetapkan di Depok pada tanggal 6 Februari 2022. Pendeta HKBP Resort Depok, Pendeta Jackson Sirait STH. Tembusan disampaikan kepada 1 Preses Distrik 28 Deboskap, Parhalado HKBP Depok 1, Pertinggal. Ima SK Nong Jawab kami, Moleate. Masih jalan kami tak. Alena pos ni debata, si tua martubur si manukalit, mardonga pos ni roha di debata ama, do anak la Tuhan Yesus Kristus, do to di perbadia, hupabor rohat mahamu lau pensiun sia si tua. Di pasu-pasu Tuhata Yesus Kristus, Raja ni huriai mapakobasyo muna na salilingon. Jala di ramoti mahamu, dia ka ari-ari ni ngulu muna. Jala di parrohai mahamu, madai hinauli ni tiki pensiun. Dia ka ari-ari sidalana muna dope, di tiki naroon. Amin. Maula tema luhut di inang, siti dormauli boru pardidi, do keluarga, na mangurupi pakobasyon niya maksitua sa liling marhubas di Huriaw. Sa didongani di batama hamu medalani masa-masa pensiun siang hasituaw ni. Tol di perbadiay ma marguguyho kamu, dohot keluarga dia kaparsauran, panidangion, nang di pakobasyon na adong di Huriay. Marsangak majahuba ala ni pakobasyon muna na sa lilingon. Jala mabuah pasu-pasu dohot las ni rohamay, nang dihurianai. Selamat menjalani masa pensiun, Tuhan mamasu-masu dohot madongani hamu. Amin. Laos ditikiom marahita marede, lau paburhato kala amang dison, edeta buku ede nomor 205. Tede homa tulu ayat 205 amak para musik nami.
Tuhan tambah mandongani, mama somasu, amak situ martumbur di namar pensiun. Oras mari kita, dia kapar haladu bume kita hudul. Lau suduk ma dia kana mandok hata, pasat kami ma tu amak situ sireker, lau mangaturkon. Pinasaha partikia perjulu. Sombang. Do inak. Silakan, Maka Dokter Wasta. Parjoloma mandok hata na pensiun sian keluarga dungian non diuduti sian ruas ima amang Simamora sian wik Efesus pinasaha matu amang situasi manukalit. Yang apa nami minta maaf kami ala nang boy habi jong di apa di Joloon nang mahami nan jong di mimbaran alana pakai pengaman do punggung nami di luar nang di bugasan. Jadi minta maaf kami mangat Oleh. Nahu parsanga pihami amang pendeta uluan di Huriatta. Nahu parsanga pihami amang pendeta suang-suangoni inang pendeta. Nahu parsanga pihami amang inang sintua dohot inang situa ni Huriatta. Dohot nahu holongi hami sude ruas ni Huriatta na hadir di ibadah parmingguanon. Mauliate hupasahat hami tuamat tadi bata pardeng kabasai namang alihon tikinadenggan dihita. Boy hita patupahon ibadah minggu sadarion. Jalaboy Huriatta patupahon perpisahan di pensiun nami di Ombason. Parjolo hu patandah kami songon naung di patandahon dongan perhado na kining keluarga nami. Anak kon nami tolu. Namar goar na parjolo jan harnda semanung kalit. Namar hamulian tu buru simarmata. Anak ma tolu na sida. 2 anak bawa, sada anak boru. Napa 2 hon boru nami dibora semanungkal. Na ramulia tu tapubulun. Alai tapubulun ni hela nami sedang berlayar do saunari. 2 ma anak kondasida. Jala poso-poso dope saunari si nomor 2. Jadi nang boy ro di bagasan ibadah parmingguan di bagasan sadarion. Napatuluhon anak nami si Willy Lestari na merburu Sregar dalam anak kon nami. Ba adong do nasida di parmingguan di bagasan sude di bagasan sadarion. Meluhu bilang-bilangi pakobasion nami di Huriaton selama kami merhobas di Huriaton bahak doha hurangan nami nang sungsunguni aka hamolon nahu alami hami 2 hali mahami sitruk jala memang hudokon tanda tanya boy alai Tuhan tapa nama boto ikon di gereja ndau sitruk na perjolo dung ditabalhok kami kurang lebih 1 tahun stroke mahami merubah mau kurang lebih 1 tahun mudah-mudahan sembuh ale 2 tahun kemudian stroke mahami muse padu halihon
jala ikon operasi tulang punggung kami pada saat itu. Nah tersongkot dari kami di persiapan kami yang operasi, ditabrak mobil kami sam belakang, pola Pak Nami sampai retak-retak cedera. Jadi itu macai belgado aka hamoloni. Alai hupasah tami do dirami tu Tuhani. Homa Tuhan nah hadir di tengah-tengah nami. Hodo mul ni hanguluan, hodo mul ni aka hahipason. Ba perdengkan bahasa do Tuhani. Tupado sude sehat do hami. Alai kondisina satu sahonari. Ni komarubak do hami setiap bulan tu rumah sakit sampai akhir hayat nami di perjalanan ngulu nami. Jadi macam bahado hamolo ni alai Tuhan itu nama ngalian aka ngulu dang hai pason di hita. Jadi Tuhanmu pe amanami inanami na aktif di pakobason di Huryon di tangyang nami. Anggi amat nung hipas-hipas hamuna di mangulahon pakobasyon di Huryon. Sehat-sehat satu tokonani satu na pensiun. Baima harapan nabi Tuhanmu amang inang dongan parhalado na lagi aktif satu saunari. Jadi kadang-kadang berpikir doa di molo adong purna bakti di Huriatta. Waduh lading, sah doa tu pakobasyon di akhir ni pensiun. Daku bawa terupani akadongan tong songo di bagas rohana sida. Ale molo diriku sendiri suku-sukun doraku. Sah doa tu akhirnya pensiun. Alai perdengkan bahasa do Tuhani dijawab do suku-suku ni sah di bagas sarion. Boy hita marlas niroha patupahon di purda bakti pensiun di hita di bagasan sadarion. Melihat ma di Tuhan. Jala salina hudokot Tuhanmu amanami inanami. Serba kekurangan dohami di pakobasyon di Huryon. Ido na idok di bukan detai. Nang pat, nang mata, nang pamangan. Marsala do sude. Pamangan marsala do sude artinya adong tutur kata nabi di pakobasyon di Huriat tahun. Bahkan pambahanan nami mangido maaf kami asa anggiat tujuanon merdame sorak kita di perjalanan ninggulu nami. Jadi songoni mana boy pas hatami sian keluarga Tuhan ma nama masuk-masuk hitahun saluhu na mau liate horas. Horas na. Bisi mabela bang mik ne. Oh nang madokata? Oh, urut ya, silakan. Untuk menambahi amang kami Simanung Kalit yang purna bakti sampai 65 tahun ini, saya pribadi sangat mengucapkan terima kasih kepada Tuhan. Ya memang begitulah, memang kalau pengikut Tuhan gelombang demi gelombang harus kita hadapin. Tapi Tuhan pasti campur tangan di dalam itu. Begitu juga buat amang, inang yang parhalado. Jangan takut untuk mau ke depan, Tuhan akan memberkatin, memberikan kekuatan, jauhlah. Hilanglah semua segala penyakit di amang, hama di inang semuanya. Sahak mahamu amang, doat hamu inang di purma bakti anon di umur muna amang doat inang. Saya tuhat tama mandongen hamuna amang inang ke depan sampai akhirnya nanti. Begitu juga kepada ruas HKBP Depok 1. Saya mengucapkan, saya meminta maaf kepada ruas gereja Depok 1
pasti ada kesalahan amang kami ini di dalam melangkah, di dalam berbicara, di dalam juga menyampaikan firman Tuhan. Saya minta maaf sekali, karena mungkin itulah memang sudah saya usahakan Bapak kami ini untuk lebih bagus lagi memberikan firman Tuhan. Tapi ya inilah sebisa-bisa saya untuk dari belakang memberikan kebaikan buat amang kami ini. Sudah diceritakan tadi, sudah dibicarakan 2 kali stroke. Di situ saya sama Amang Purba Nahinan memohon supaya kami Amang Simanung Kalit kami tariklah kesintuan kami itu. Tapi Amang itu tidak mau lanjutkan terus. Ialah Amang alai tamiak kok kami ati Amang sotung matian non suami kian non udokon Amang Purba Nahinan. Pos maroha minang ialah kuserahkan sama Amang Purba Amang ya, Amang Pandita kami ya, olo inang. Nah itulah selanjutnya sampailah Amang kami ini ke 65 tahun yang berbagai macam bunga-bunga yang kita sirami buat dia supaya dia tegar. Jadi kepada kelompok Efesus yang paling kami sayangi, paling ku cintain, saya minta maaf banget Amang Inang kelompok 9, kekurangan Amang Simanung Kalit. Janganlah kalian ambil yang jeleknya, tapi ambillah yang bagusnya, supaya persahabatan kita di dalam jemaat Tuhan Yesus kita bersatu. Begitu juga Amang Pandita kami, tamiak koma parhaladon asaboy rap marsada ya kompak memang kompak lam marsada se tu inang pendeta saya panjang umur mahamuna tinggal kami sian purna baktion. Saya Tuhan tama menganamauti kita sudena sudah don akka jemaat haka Depok Sada mulai tema di Tuhan. Mulai tema. Buima alani situasi kesehatan hudul hala amak satokin do ina. Silakan ina, silakan. Nengek mamu. Diudiri mah mandok hata mewakili ruas yang Amang M. Simamora. Pinasap. Tapuji matu hatta perdengan bahasa, ala dilian do dihita waktu nalehet do nauli, boy hita marpungu dison, lao martangiang, paborhaton Amang Situa Simanung Kalit na bertugas di Wiknami Wik Efesus. Mulia tema di Amang Pandita dot inang Pandita na mangulaho manguluhon saluhut ruas ni huriata suang songoni saluhut aka amanami inanami situa partohonan na mangasuh hami na mangalian waktu na uli na denggan lau maniroi hami saluhut ruas ni nami. Amang inang songon kesan taringot tu Amang Situa Simanung Kalit lumowi itu Amang Pendita do tudonga Situa nasia molotung adong haurangan ni Amang Situa Simanung Kalit selaku Situa sian Wik Efesus parjolo hupasahat kami minta maaf kami jala masih pa aminam ma songon lapat negau di Rubian. Jadi Amang Situa Simanung Kalit di parsaurata salelengon di Efesus
tung macelambok do hamuna maniroi mangalian jahatan itu hatai tu saluhut ruas na adong di Efesus. Sebenarnya ning jonjong do saluhut ruas ni Efesus di joloon alai ditugason ma asa hala amang simamora ma pasahaton tabe do selamat nami alani tu hita salut nason hupasar tami ma tabe do jalang nami tu sandok hita na adong di huriat taon ba imang hupasar tami tu hita jala tu amang simanuk kalit molotuk penga selesai masa bakti muna sebagai situa toktong mahita amang marsaur di wik Efesus jala kesan nami nauli na denggan do amang saluhut na nataba ni baik muna di persorat na salelengon jala pangiduan nami toktong mahita marsaur di sahali sa minggui di pertangyangan wik ta amang inang ateh jadi sehat mahamuna mujizat nanang di pasat pabuah hamuna kiat tuhida sungguh luar biasa dang alani gogotai amang inang alani pasu-pasu ni siat tuhatta pertingkan pasaido alani ba maulya tu garang mau pasat tami dihita saluhutna ba sai tuhatta ba namandungan hita mulyate. Madok kata na mewakili para roni huriata maksud tua lubat turuan. Shalom. Horas madihita saluhutna. Nahu parsanga pihami padita resot amang padita sirait dohot inang. Nahu parsanga pihami amang dohot inang padita fungsional na adong di huriat taon. Songoni nahu haholongi hami hamuna amanami inanami yanakon nami remaja songoni nang naposobulung tung saluhut na matahe ruas ni huriatta HKBP Depok Sada. Los songoni mana pinarsangapan hamuna amanami dohot inanami dongan parhalado ni huriatta. Disok kami jongjong mewakili parhalado jala sautik hupatorang tohita salhut na hamu amanami dohot inanami. Hasomalan nauli maon nong pinatupan ni huriatta molo adong dongan parhalado madapoti ima purnabakti nanayang purnabakti berikut nama napasahaton hata. Jadi mulu tungau pinang jongjong dison di hamu amanami do inanami dongan parhalado tungau pinang makatahon hata nauli hata nadinggan tu amang situa simanuk kalit secara hata mahita tiak kamang nauli perjolo ngatiki nahita pardok mauliate tu debata jala marlas niroha di bagasan sadario buasa sogoni pola hudok. Hampir 3 tahun pandemi COVID manggosa-gosa ngulu ni natinok panay nakpehito humasusa alay gajando tangan ni debata lau mamiaro ngulutta mangudut ngulutta boy hita marpungu di bagas joronaon marlas ni roha hita mamuji dohot pasangapon tuhat ta debata terlumubi may amang situa nami. Adorak suhu pasahat ako perjulu majuhudok tu amang. Selamat ulang tahun yang ke-65. Amang 10 tahun ne parsauratta di parsermonatta doh di pakku bajotta di huriat tahun. Tang yang nami tu amat nomor 2 debata. Sa di pasu-pasu ma na niulami amang. Marparbuhon nauli na denggam may di huriatta gabi tau sangap di goar ni tuhatta nakinung atuk takas di patorang amang buhado sebetulna parhuy-huyon ni amang di perdalanan ni ngulwi alay posro hatta
Amang hubotodo secara sekilas harus sebetulnya amangi taringot tuke pribadian. Jimoloa mabain manang mangalian sada hurok majo contona sebutan tu amang. Amangi medokon natongan pangula nahohom mangulahon ulaon na. Jadi pos dorohamang. Otik manang gudang dan diulami di hajol maut di. Alayang gudi di bata tung macce gudang dui. Ay di parar do ngulutta, di pangar do nguluni amang. Lao makobasi huriana. Jadi tangyang nami tu amat tanam bertua di bata. Toho matutu marbungaram mahasangapon di bata di huriat tahun. Marhiti akka ulaon naong tapatupa na sa ilaon. Jala di amang pe adong do sautik pesat tutu amang. Molutuk pe marhui-hui na madalaning ulun. Manang adong udok majunang trauma madapot to pensiun. Amang adu hali ati pensiun ate. Sehali pensiun sian aparatur. Padua hum se pensiun sian pakubasion sian huriatta. Alay nak pesongoni. Tong do pasaton nami songon nadong di Jesayai. Jesaya 46 ayat 4 madok. Sahat rodi hatutuamu saitok tong doau. Jala rodi naubanon sayau do mangusuk kamu. Au do mabahesa na sailaon. Au do mangopa. Au do mangabing. Jala au paluahon nuaing. Ima amang hatani di bata nasahat tu amang sedarion. Jadi pos marohani amang. Nang dihatuam mon. Molo hala dasi badok kedok konatongan brain gold. Ya. Jadi pamikirion akan butul-butul uli. Tanya ko mamang sudah huriat tahun, tanya ko maperhaluri huriat ta asabu songon amang. Jala dohonom mah kalau ada sumur di ladang. Kalau ada jarum yang patah, jangan simpan dalam peti. Molo tungadok pe persaurata saliling sermot kita na hurang doh akan hurang lebih. Kami dengan memohon kepada amang, jangan simpan dalam hati. Horas ma amang madalani masa purna bakti, dapat magelar amang mulai sadarion si tua emeritus martubur si manuk galit. Selamat ulang tahun salinai, Tuhan memberkati. Botima. Saha mangusema dok kata sian parhale do resort upasah tami tu amang situ stup. Di hamuna amanami inanami ruas ni huriata. Selamat hari Minggu madihita horas ma. Horas. Na persangapi hami amak padita uluan songoni nang amang do tinang padita pengusulan ni huriata. Nomor mati hami dong na perhaladu songoni nak sudi naholong hami ruas ni huriata. Esok kami memang songom mewakili sian parado resort. Jadi songon namang si hobing nak ini hilbot teruan tungape nama wakili isa dahata mahita teh. Nah di hamu amang si manuk kalit do tinang berperdede nakiningan nunga gudang hata nauli hata nadenggan na pinasahat ni ruasta songonin nak separhalado. Siron nami amang 10 tahun mahita na marsauri. Do kamu nak kini mengido maaf. Anggo asalani saya dong doi. Totu hita rak masih apa domang. Jala sudah hita totu adong bedo asalaan. Ido si tua-tua manuk na seragai na masturbingan. Hau na jono do na marsiososan. Ala na adong do dihita persauran oleh sepat orang lubi. Jadi hayang piamang tong do mengido maaf. Itiko nama kamu purna bakti mati. Jadi di namasa idok namasa huta sida ilait hatuan hamid jun. Purna bakti maksimal kalit di masa ni Omikron. Jadi itu songonope haroni huriata las marohamuna amang. Songoni nang akaruas na di huta na di bagas tabi.
Sadero matutu gok tikimuna sai diulahamu launi sai Tujuh lupa amang simanukalit tutinang. Lima, songo lima. Mengaduk tu sama. Ya. Hamu aka kejudian nai mamarus roha maldoko katar. Jadi mau lihat ma di tuhatta, mau lihat ma nang di hita salu na. Dia mang situa MC Manukalik do inang buru perdide nung atakas taboto mga masongo dia aturan ni huriatta naung tinotopon ni huria. Di sordo hami saluhut na perhalado dohot anggota ni ruas HKBP di Poksada pasahaton cindera mata tali kasih madok mau liate tu ala tugas nong dia bamuna selama berbakti di HKBP di Poksada. Di samping imu se ruas HKBP di Poksada di hari tikion tong do pasahaton pilihan tujulo na patuduhon las niroha dohot mardongan tangiang asa anggiat hinorhon ni gudang pasu-pasuna jalon muna tujulanon lambar tabba magajang ni umur di hamuna songoninang akapad daraman sehat masudina akka keluarga omma tadda songot tangiang nami alu-alu nami tu amatta di bata lao mangalehon silas niroha tu hamuna saya martabba-tabba ma pakkorhonna tujulanon pinasahat matu. Jadi amang citua Manukalit lo diinang oma amang songon surat keputusan tanda purna bakti manang pensiun muna sian huriata molo di ASN pensiun majal pensiun do alai molo sekuriata dan ada pensiun alai upahmu besar di surga. Jalo hamu ma amangon di bawah telasnya roha, anggiat ma di pas-pas hata akan ulemu tulanon, laptu sehakna amang so inang-inang. Saya ada honokku molo SK-on, SK organisasi doon. Yesu aturan huriata. Alai anggota hona situai dang musasian amang dosian inang. Toktong
rapita mengula di hurian itu hatta lumobi di Deposa Daun, terutama di kelompok Sia Efesus. Homma amak tadana nau purna bakti damang. Mauliati ma di pakusyab muna horas mahita. Mulate hudul mahamuna, hudul malama. Ngosikop ulauta atau rimehita jongjong tapatureba peliata rimehita sudi jongjong. Somahamuna. Marendi kita buku D nomor 110 ayat 3. Tapasahak mapiliatan na tapapungoto di bata martangiang makita. Ali di bata amanami na di banwa gijang. Hodo haroroan ni saluhut sililo naringgan. Dot nasaw libasa na maliutus. Upasahat kami ma. Siyan na nilom itu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabuap na usus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati buluk karajamu di tonga-tonga di huriam duhut di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami gudang ni silolom itu kami. Asalam girgir kami madok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rasakan dilekon Ali ama nami na di banwa gijang. Say pinarbadia magwarm. Say Roma harajom. Say saut malomoni roham di banwa tongaon. Songon na di banwa gijang. Leomatu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami. Songo panesa nami di dosa ni tongan namar dosa tu hami. Unak kami tu tu panguncunan. Palua mahami sian pangago. Ay mon Tuhatan hinokop ni Yesus mulak mahamu di bagasad dame jala calo hamu mapasu-pasu ni tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Isodakon Tuhan de batama buhina tuho
Jala asi marohana midaho. Tido pakon Tuhan debata mabugina tuho. Jala di pasaor hom madamena tutodim. Amen. Ruas ni Tuhan tanah hina holongan di bagasa Jesus sudah perhubas di minggu ta di bagasa sedarion. Do sudah perhalado ni HKBP Depok Sada. Pasahaton Tuhan mula sudah ruas. Selamat hari Minggu, selamat marhubas sa Minggu tuzolo. Debatama nama masu-masu. Horas madihita.